Hello sopite, welcome back to Eimi Thusim. Tuni hin amasa langa ina ngai jing u true love story chu ihin ngaikhom kit diu ahitan. Hijeh chun abul a pat achaina chan hin ngailha din temna kahin nei e. Thumakai, ngailut lungset love hi ihinkhoa chenkhompi ding iji ding nu ahilouleh iji ding pa kiholna seh ahilouva, imalam hinkho lampi ijot khompi ding ahilouleh ihinkho thusim isut khompi ding kiholna jong ahi. Ahin mihem in nungah gollhang laiya kilungset hinkho iman sunga hin chekhompi thei mi ilunggel kibahpi hija ham ahilouleh hilou ham kiti hilai phat sunga hi kikehto a koi hi akikihet chet tengle lungset hinkho chu kimolso ji ahi. Ahin atamjon hilai kilungset hinkho aman sunga hilai stage hi aphah tengle akikhen lo jong aum jin alungtup u amolso jou ji pouve. Chutengle mi tamjo hin puldou hinkho amang jiuvin agenthei ji lheuvin ahi. Lungsung natna hin mi asuhat ahilouleh ahatsah in, kichat tijat hin mihem angamsah in, lungsung kena heartbreak hin mihem achihsah jo bouvin ahi. Hijeh chun nungah gollhang hinkho kiman sunga hin kilungset hinkho manlou sangin kikhenna hung soh ding hihen, puldou ding hijongle naman khah chu aphajo ahibouve. Hijeh chun Irish lekhasun minthang Oscar Wilde kitipan, lungsung hi akeh dinga kisem ahilouleh lungsung hi akeh ding monga um ahi ana tin ahi. Ahile tunin jong kilungset hinkho thusim tahtah khat chu eimi thusim writer hoa konin ana ngaikhom kit ute. Ahile phat ngah sot louvin thusim chu ana panpai ute. Kaphat chesa kahinkho thusim 2017 a kona 18 kum a chun kei jong kigollhansah phat in eihin phat toh kilhonin gollhang hinkho kahin mangin ahi. Alangkhat a kei ti chu kamihina hi mi vahhat tah khat chu kahin, gollhang hinkho kahin man laitah ma ahi toh kagavahdoh seh le hin nungah khat hi nivei thumvei beh hi kamu jin, ahin amanu chu kamu ji tengle iman kana gel pon ahi. Hiti chun phat ahung che che in ahile phat chomkhat jou hin teimel in kahin mutan, ahin amin jong kana het kit lou toh kei din boina khat chu ahung hi kit tai. Hichun ken jong koi kidong le amin le athu ho hi eiseipeh thei dem tin kamnengpa bangin ajoi kajui tan ahile bailam tah in kaloite khat in ama chu ana he in amin jong Thethem ahi tin eiseipeh in ahi. Ahile kaloipa a kon amin le aumna ho kahet phat chun ken jong kache kavale koma kamu ji tengle khatvei vei hi kaga dai jin, ahin aman vang eiho ngam ji pon ahi. Aumdan chu eina kichat ji chu ahi. Hilai tah ma chun kei jong hi kavahhat toh chule kakholang ma hi lamlen bang toh neokhat akigamlhat jep ahi jeh chun ken jong Royal Enfield khat hi kana kilah in hichu kana tolin kana vah jin ahi. Ama hin iti eina vetna eina mu hitam vang chu kahepon, eina kichan eina ho ngam ji pon ahi. Ahile phat ahung che chen hiti chun ken jong kamu seh le kadai a kaga hou ji le kahung kihedoh lhonin 2018 kum a pat chun kahung kihou ji lhonin hiche a kon chun kahin jol pan tan ahile ama hina hi mi jolhah chule insunga dinga ucha lah a len pen, anu le apan alungset pen ahi jeh in adeidei nan ache nom nom nan ache jin, kalungsetna thimthu kalal jong chu donbutna kamcheng khat jong eina pe pon ahi. Hiti chun phat le nikho ahung che chen 2020 kum a chun ken jong kalungset thimthu chu kahin lal kit tan ahile kinchat phah lou chun ama jong ahung nom in lungsung kipahnan kadimin kilungset hinkho chu kahin mang lhon tan ahi. Phat le nikho jong ahung che chen ama jong JN a nursing ahin simin phat seh in phone mangchan kakihoumat che lhonin ahile kum keh tabang chu boilouvin ana simin ahin phat chomkhat jou hin iti hitam kakoma ahung kiphin phin jin, ahah vale, kangahdoh ding tai ahin tin kakoma ahin sei ji tan. Kei chu kana nom ji pon, chubana ama ma hin phone jong neihin bol nom ji poi, vil jong neihung vil nom ji poi atin akiphin phin ji tan ahi. Alangkhat a kei jong muntin hi katoh le kaboi jin atahbeh sei din akavilna manphat kaneilou kum jong atam jina bana injo le gakiha vil val le a nursing sim jong kasuhboi kha ding ham tin kakiphalam in ken jong kaboi ji chu la em ven, tua nagentheina chu khonunga inopsahna hon ding hi chu me, apan in hung pangin, kei jong in langa toh thei thei hin tong inge katin, nang le kei makho ding gelna kahung pan jing ding ahi, katipeh in kalhamon jin ahi. Alangkhat a masanga chubanga eina kicha a, tua eilungset ngal phatna kamel mu ding bou asei ji chu kagel le kalungsetna chu bahcha tui kichap bangin akhang tultul jengin ahi. Ahile phat chomkhat jouvin ipi ti hitam, kakoma ima jong seilouvin nursing asim jong ahin ngai kit tan. Hilaitah ma chun kei jong in a kaumlou, Lamka langa hostel a kaum lai ahi toh kitoh in, phone jong duda in kachoi thei jipon, hichea kikah a aman jong a nursing sim angah jong ima eina hetsah pon. Ahin, kahin hetdoh le ahai jou in ahin, hichun kei jong kalunghan kum le aman jong nopmo asan, akiphalam in, He u, tua patna nasei sei ngai tange, ipi kabol ding hitam He u Lin, ahin tin, aw nem heu chan ahin donbut in ahile, kei joh kakiphalam kit in, ipi hile, in a chun um inlang, He nu le He pa phaten kithopi tan katin ahi. Ahile ama jong hitichun kasei banga chun aum tan ahi. Hitichun phat ahung che chen, kei jong hostel a um a phone jong duda a choilou kahi toh kihoumatna phat hihen, kavadohna man phat jong kahin nei tapon ahile, numei hina a chun ana lungneo hitam, ka-on koma kahou ji tengle aman eihou nom ji tapon, kei jong kalung ahang jin, ahin ipi kisei jongle ama kom gavil a tahmel a kakimupi loule akan lou din aumin, alangkhat a kum jong ahung lhun kon ahi toh, in lang potna ding jong anai tan ahile, kei jong ama mel mu nomin phat le nikho kasimin kangah jing tan ahi. Phat jong ahung che chen, kei jong kinepna lentah nei pumin, kum lhun ding konin in lang kahung doh le, oh no, kakinepna bang hitalouvin, lungset len kinepna thon atiu chu ana hin. Aman jong lengdang ana sangin, dongma ana nei dan chu ana hitai. Hin aman vang kakoma hiche thusim chu ana seidoh pon. Genthei tangpa kei din vang lungguh gentheinan eibomin, genthei lungset hinkho chu mangin, changkhat pu bangin kalengin ahi. Chuban choma hichea kon chun kihou be louvin kaum lhonin, alangkhat a ken vang kalungset khat ahi jeh chun, a in uva kagachen, kagavil jin ahile, ama jong alung chu hung kikhel jep ham, ole kalungsetna chu ahin hetdoh hitam, kakoma kiphalam tah le kisih tah in ngaidam akithumin, He u Lin, nei ngaidamin, tukal hitin um taponge, nei dalha tahih in, tin atao tan ahi. Hichun ken jong, Henge nao, nadalha taponge, tin alungset ngaidam athum chu kana sanpeh tan ahi. Alangkhat a kei mihin hi neokhat ga kisei le, kei hi koima mo jol lou. Ahin kajol khat chu kum ijat lut jongle anop kah a kajol jing, eihin sanpeh le ama dinga pangdet jing ding ti mi khat chu kahin. Chumale a in uva kagavil jing le anu le apa chule anaoten jong eihin ngamsung pan tauvin, anu le apa toh kahung kihet uva pat chun kei din anom lheh jeng tan. Alangkhat a amaho hi pasal neilou, numeite ti chu numei nga ahiuvin, alangkhat a kei hi insunga aneo joma kahile, in langa kahung um toh kitoh in, phat seh le a in u kache le ajo jo nan a in uva kahung mong den in, hapta khat hapta ni langpi kahung umin, anu le apa chu kakithopi ji le, apa jong chun aseidoh lou vangin alunga kipana chu kamudoh in ahi. Alangkhat a a in uva kaum sungin sum le pai lam hihen, ipi lam hile kitopi thei thei nan ama jong kakithopin, abang le bazar in kapuiyin, hitichun kahung um tan ahile, anaoten jong eingai thei lheh un, a upau danin eigel jeng uvin ahi. Ahin mihem hi mitvet hilouva tahsan a lamjot akihin, tahsan sangtah neiya, lungset dihtah neiya kadallut jeng vangin, aman vang eina tahsan pon, eihin gingmo kit jin ahi. Ahile chomkhat jouvin gampam a che ding ahung kisa tan, ahin kana kham jin, nache le ikikhen lo teitei ding ahi, tin asei jin ahile, aman jong, ibola gamdang kache mana ikikhen ding ham, ati jin. Hichun ken jong kadai jin, kei sanga hoijo phajo, boltheijo nahin kimu ding tah chu la, katin ahile, ama jong aga lungnom mo jin ahi. Ahile phat le nikho jong ahung chal in, 2023 March lha chun kei koma kamcheng khat jong seilouvin, anu le apa koma ana seisei jin, alangkhat a ama anu le apa jong hilaitah ama chun khola ache pet tah hun toh kitoh in, aman jong aha seival ham chu hintin, anu le apan jong, ahile nache le koi nabel got ham, ati hun le, aman jong, kaloi ho mi li kache khom diu, kalhun leu ajing le natoh kajoin pai diu ahi tin, amanin jong ana phatsah peh hun chu hintin, ama jong ahung kikon, kei koma sum ahin thumin, ken jong, ipi tin nati ham kati le, hichun, Bangalore kache ding tai ahin tin, kei jong kakingdon in ahi. Hichun, ahile, henu hepa nahetsah em, nom u hinam kati le, aman jong, henge anom hon nai atin, chuphat in ken jong, kijah da le, injo le, khenna hung hi kha ding ham katin, alangkhat a, sol jong leng, kikhenna hung hi thei ding upai kanei tapon, kalungset kangailut val jeh chun, athusei chu kada nom kit pon. Hichun, ken jong, achuti le nache ding ahitah le, ijat ngai ding ham kati le, aman jong, 5K kanei jin, 3 to 4 ho tabang hi kimanchahna ding kangaicha be e ahin tin, hichun ken jong, achuti hijongle, jing le kimuto tahite katin, hiti chun kakichai hun tan ahi. Ajingin kei jong kache suh in, kakimuto hun in, nangin neidalhah le, kei i kati ding tah ong katin ahile, aman jong, nalung aneo ji na e, hung um sot ponge, kum khat bou kahung um ding, kahung doh le ikichen ding hitai, atin, ken jong, katot kit in, kaden, tutah hin, kum khat lhing jing tale o, kaga tin ahile, aman jong, nang jong hi eitin, hiti chun kihoulim pumin, kahung kile hun in ahile, aman jong, in lang ajot ding konin, jing le neihung thah ding ahi o, ahin tin, ken jong, henge pung ijat vel hiding ong kati le aman jong, flight timing 12 hiding ahi a, hiche kah a chu, pung makhai beh a ma a ilhun ngai ahi atin, ken jong, ahile la tin, in kahin jon tan ahi. Ajingin, kei jong matah in kakithouvin, jingkah na katongin ahile, pung 10 lhing ding kon jep hin, eihin phone phone jengin, ken jong kaga pick le, hung kino tang o, igei ding tahi ahin tin. Hichun ken jong, henge kahunge, kahunge neina ngah in, katin, kakikongin kache tan ahi. Hichun, ama jong, kakapuijin kache tauvin ahile, Tulihal Airport kagalhung un, ahile kaden, phulou helouvin, lunghelnan eibomin, anom hih be jenge. Ilungset khat ikoma um bon, kimunpi joulou laiya, ikoma kon kithahdoh a, kikhen nikho, ahilouleh kilhah nikho aso jeng chu, koi din jong nom ponte. Ahile, hiche ni chu, keini kikah, achaini kikhenna aso ding jong chu hitam, achaina ding chun, mi lahpi a chun, kakikoi lhonin, kilha joulou sasa chun, kahung kilha lhonin, ama jong Bangalore ajonin, chungleng aeroplane a chun alengin, kei jong lunghel tah le lungnom mo tah in, in kahung kile tan ahi. Hiche jan chun, kei dingin ahah dan, hinkho man dan, lunggel dan, ahahsan, jansa mang jalmon kaum khovah in ahi. Ajingin eihin phone in, anom mo vale, kabuh jong atui mo vale, sum neihin thot no atin, ken jong kathot in ahi. Ahile phat ahung che chen, ama jong ahung sot jep jep le, aumdan, kimanchah dan jong ahin hen, loi le gol jong ahin deiyin, alangkhat a, in lang jong gal ahung kipanin, internet ahung bei le, kihouna chu ahung hahsa lheh tan. Nikhat hi kakihou hun le, aman jong, nang jong hung jing tang o, langa hin um tahite atijin. Ken jong, hoiya kei kahung mo hung doh thei ding ham, kati le, aman jong, ahile neilungset mong mong hinam atin. Ken jong, henge, henge katin ahile, aman jong, chutia nahung pot theilou jongle, phateten ana um ji o eitin ken jong, henge nahung kile ding kineng puma, kana ngah jing ding ahi katin. Hiti chun, phat khat khat le kakihou ji lhon in ahi. Ahile phat le nikho jong hung chal chal in, internet kikha toh, deibang in kakihou thei ji lhon tapon, khatvei hi ana na in, 2023 September lha sung chun, khatvei hi kakihou doh lhon in ahile, ama jong ipi lunggel ngaito ana hitam, kikhen tai ti ahin tin, Ken jong, ibola ong kati le aman jong, nang neihou nom ji poi, dongma dang nanei tai eitin. Ken jong, kon naseipeh ham kati le aman jong, langa hi nathu kaha jah val in akhop tai eitin. Ken jong, achu bou o, kon naseipeh ham kati le asei kit pon. Kei la ama ngana hinkho manga kium chu kalung adong in, kon ipi aseipeh hide o katin. Ole, eihin dai ngap ngap hinte tin, kei le kei kakilhem in, lungmong tah chun ama nga toh kathon kaum laitah in, October ahung lhung chun, nikhat kei jong KMC kagachen ahile, masanga kana kingai hun laiya dukan a kana hatche jina hun, dukan neinu chun, Thethem in ji anei tahtah chula, nakikhen hun hitam atin. Ken jong kajah jah chun kalung adong in, nei daidai hih o, katahsan hih e kati le, dukan neinun jong ahin seiyin, ahi mong mong e, nikhat ni vela chu a inkote ngaidam thum a ahung uve, amani la Bangalore a um hun nalai a, ahin ti chun, ken jong, o, achuti le ipi hile aloinu kidong nante katin, lungnom mo thim in kahung pot in, in kahin jon tan ahi. Nilhah in ken jong aloinu kadoh le, Engi atah ahi nai ahin tin. Hichun kei jong kalunghan toh apetna chun kakom kavel a chun um hun ngei ngei le kabol khel lheh ding dan ahi. Hichun kei jong kakilhamon na dingin kahin don in, hiti chun hinkho kahin mang jing tan ahile, khat khat in atot jiuvin, ibola nakidei hun laiya kipui louva, min tua ji anei phat na nakingolsah ham eiti jiuvin, ahin vang keiya konin kamcheng khat cha sei ding aum tapon. Guhthim in lungsung natnan eibom in kanuh guih bing jin ahi. Ahile phat le nikho jong ahung chal in, kum jong ahung lhung in ahile, amani nupa jong chu ahung doh hon e ti thu kajan, kei jong a in uva kavon le kathil them kadalhah ho la toh kom in, khatvei toh kiche le pha ding ham tin kagel jin. Ahin, nopmo kasa kit jin, tugen kakithah tapon, chule alim mel mu ding jong kamu nom tapon, mu jong kamu kha tapon ahi. Tuhin cha jong anei hun tai ti thu jong kaja kit in, kipapi tilou, upai dang kanei tapon ahi. Achainan hiche thusima kon kasei nom chu ahile, kalungset nun kum khat langpi kanga jouva, aman kalungsetna hepha louva eidalhah a, ji eineisan jongle, keiman kapeh lungsetna a kon ji anei a, ajipa toh kipah tah a um thei a, cha le nao anei thei jongle, kipapi tilou, ima seibe ding kahepoi. Alangkhat a, amanu chu achom in kikoi tale, anu le apa koma kakitepna hun asuhkeh hi kapona lheh jin ahi. Chule, khatvei kakoma, neilungset le neimil tan ahin tin, ken jong kadonbut in, iti kalungset khat kamo mil thei ding ham, mil ding ahahsai, kana tin ahi. Ahin tun vang hiche lungsetna neipeh chu kamalam hinkhoa tahsan thei mi le monpi thei ding mi khat ana be tange. Ahin hiche kamu kahsen nahin mil ponge. Hello sopite, hichan hin thusim chu akichai tan. Hiche thusim eihin sutpeh uva, eimi thusim writer Sir Franklin chunga kipa thu sangtah kahin phon ban chomin, hiche thusima sutkhel, seikhel, bolkhel aum khah le ana kithem to utin, aban lang le music lang thusim khat, Children of Metal, A Life Journey of Kuki Metalhead kiti thusim khat ihin ngaikhom diu ahin, hijeh chun like, share le subscribe bol pumin ana ngah jing ute.